Итогин болуна тыктавлах истечилер бит, уонна көрөчүлөр бит, радионун уонна телевидениянын теңге таксар тетим чагыгар эр куун түмөх үлөтүн сагалыр бүгүн мусустар уонаксыз күнө. Бенеденник студияга режиссёрдор Николай Слепцов уонна Михаил Эверстов, микрофонго редактор Эдуард Рудых үлөлүбүт. Бүгүн биги бултаган уонна балык, булт уонна балыктан туунан кепсетиек бит сокуннар, бырабылалар, болжоктор. Бүгүн биге студия бутагар Сагар Республикатын экологияга айылганы тууганыга уонна уюр кайыстыбатын министерстветтен булт кайыстыбатын уонна Урата Карыстана сиздерге департаментин салаячы Жулустан Михайлович Дьяконов уонна балыктаганы терьер сүрүнүр отдел салаячыта Прокопий Афанасьевич Кириллин ылжы тыылар үтөгүн болдун. Үтөгүнүн. Беге ага сепирге лөлөбүт телефондор бит 32006616 32116 WhatsApp номера +7 211 232 00616. Бастакы рекламага дир 12 час 15 минут болот дири беге ыйтылар билген ул бакыт бастакы түйме кенттен эге ыйтылар кетен истекпет этилер кетен болго жокпут. Жада бу саскы у көтөргөр бул сезона чугаата. Был то, что мы уларили баллар, да, ветер урку хату халдад. Антон был уларий хох, балерингатин курдук срок трабарта халдар. Ол курдук блин бастыгандан трон антон эти маннай подсадной куска кумулендер. Мусустар шубибикнуттен. Бу центральный назаришин риендарга, а так полан эти билю белях турга шубибетюттиглаттан отуткон полар. Эддаус халанду. Эддаланарга. Эти не эти подсадной, эти куска. Эльбех мунахс, Джон мунахсер, бапуростара баллар, итинне бахарам биренгді. Ура кус, бир курнан каскихи бултуын хөбүй. А итинне балырын беха ограничений дем барады. Хэп, укаханын кирбите, ол курдук бир подсадной куска, үшкейттен эльбех болу оқтақтен. Нон тубы планы, бұйыл бұланы, көтүрдүбіт, ол уқа, тоадетер федеральный законодательство хэп төспет дейтілер. Ограничениены федералдар бәлер келдер дақтырнеге. Ондык ограничение билин соқ, олен бұлағынан тұн компания бир күс көңілленер күрдіп болынды қалысты. Ача ол жонна бир ғылар ұқтақ бұлықтыр? А, тұн ондық болды. Сер томы тұтуғаннар ол сүйтбеге бир күстақ болыдақ болады. Бир компания бүшіне төт беске. Ондың бир күстақ болғаны чуға солыр ол болықтырнан тұн ондық барар дем болыр. Антон, ол куға куспут аты болықтақ, тығы болықтақ дедіңде? Антон, подсадной тығы болықтақ, әзетіліне. А так бұл видовое ол қайдақ кус именно ну болықтақ тені меди тоқпытыр бір абылы бұтыр хоқ. Антон, обычно подсадной кустен көғын болыр. Антон, подсадной кустақ болықтына мен манчугын тұттықтын әпті? Манчугка мен қашық. Это был день сух, олень была подсадной кустах плохана бы манчука мне кумуля. Манука мне. Ага, манук. Вот какие игры манука влади. Электроманука кумуля мет. Электроманука, а там брал на кумуля мет, а так эти духовой дар игры манук только кумуля нер. Вот это подсадной кустах плохана ари эддос таксан. Бука. Антон бияха основной срок под гамину амбилиттен кумуля нер буквара тагер. Чего срок энерга? Антон был эти, я потому что мусус старо шубе бириттен, он это был, а я хуну гунан жоку мулянер. Подсадной кус. Ага, подсадной, он сурога гун. Основной кус сурога он хунук пуллана, подсадной гена тот хунук пуллар. Ты. Тол подсадной мотовит документ надо и денер дуохта. Он нуга мне тохта документ и денерин тухдан сох, олим буллана би келен. Алтам яг биен биле туган госпошлины төлөөчүлөр дагы разрешениени бере алат. Ал мына коракка эти 202-га Якутский комитет экологического надзора деген, онда кас район аябы бар, эч инспекциялар берелер, он эше коракка бийти Свердлова 11 то кастыбыт, дирекция биологических ресурсов 14 точно там. Аны тухтем байт. Нигилинеле кунартан касарметрден чугас отан халаны ухта. А те бул браблатыр бар, олонун 200 метрден. 200 метрден течир керек бул токо аптен. Ол нигилинеле пункраны сата да өтөл олорор же. Олорор желеттен ден. Олорор желеттен. Катстроение ден. Ачана бул кёх кунуга таксан 200 метрден тейем бран бул токтордан хеп. А тон кёх кунуга бул тачлар же бишне. Тулдан. Аны бравлылар ханатыққа.
моторына хаджан, ытылдар, бобуллар. Бобуллар, масына хаджар, бултур, бобуллар. Фарын туттар. Фарын туттар, бобуллар. Арай подствольная фара лаху. Эме бобуллар. Световые, любые световые устройства ден. Правлага запрещено ден. Ночное видение, тепловизор. Онын тон эти карабиннан холбур кускал эме бултуахтахан, бултяханнан. То каракамуллендер эти тухапканнан маскатырвер. Маскатерлер эме хаскы срок тем бар, атырга, бле туха улар болар, онна тух тетерев, куртуях. Куртуях кайя. Атым, бұл кускали цензияны атылғағар қас кус ген көңгілінер өтер, бір лицензия қасары кус кенер бұл. Ана ғырулар бар таға, мұны қас кус кен, антон основной болағына тух тен, еші бле загрыбленный хендер дем балар, дегоны ұрата қарыстан хендер, онна туспа тох путевкалых тахын. Олар закрепленный хэддах кейттен баранген обителюллер обычно. Онна ол нур госпошлина төлеммет. Хирдах кейттен путевкалын төлеген. Онтан бұла урада қарыстан әрінгеті дирекция биологических ресурсов бар, бейхе, Министерство экологии. Олыны берелер, онна аны тағынан әте қас улусай инспекциялар балар, олардан өмен лықтырым әптен. Аны тоқтен бәді, бұл турға Юмен келем ытаған бабулар ту қайда дұптаттан ытықтаған итебі? Сподхода бабулар ден. Оны тәрі көхі өрі бұл тұққы өптен, қасқыға. Оларды дұптаттан өрі бұл тұғын ден. Кериен бұл тұр көміліметтен. Әте бұл бірабылықты барта құрылайдыр. Сәбаттан бұл тұққа көхі қабаты балықтаған тұғынан өсіп бейге стәчілі бітігер. Көрәчілі бізді туық бұрабылығыр ғанатығының дуа. Прокопьев Натич. Әйті үгілінен күнді көрәчілер, істәйчілер. Бұл тағын бұрабылығыттың Минсихоз Росии перекағының бігірген біте. Әметтің федеральный документ болар. Оның хеттерін бұлағаны бұл үйімейін 15 хеттен 5-ін 15 хеттілі бияқа туық запреттен болар. Бұл түркім өлемет, то есть илемек тұр түркім өлемет. Сеткінің оғылығы балығы бұл түр тірелдіне. Бұл түркім өлемет, еті беремеға. Тойдар қатын, еті беремеға балығы үйімі болар, осынаны виттар біт. Антон, дәлші әтір бұлыққа күрішковас наштарына ұдашқа көгі бөт, спиннингі көңгілленер. Көңгілленер, любой водайомыңа көлге, өріске. Туттар көңгілінен қатшыға қоқ. Антон, иліме әтір бұлдағына, ілімге бұлдағына әрді мораторий түрерді бияқы. Бұл республика үдіне. Үріске балықтанар көңгілінмәді де. Қотыр ұлыстарға хүббағысы жастық бар әді. Антон, федералығы тәңге үліләген бұл ғана закон тақы бұта. 375 нөмірді федеральный закон. Олюбительскім рыболовстве. Ол тақы бұдың кәріне, ол законға балығанды бұғытынан кербеті құтығы ленге әтір оқырыптарға, том числе ғақы әрігер, үліме тұттар любитерске балықта ғанға көңгілінерден. Тойда қабиға етті бұл құтығы дүгі тұйыз ұсылуы өтігер любитерске балықта ған мәні қоббері күді болтақ, именно бұл балығынан ахирдендар әлбақты балығ Ол подзаконный акторам оғылу ұта, ғана бұрабылы ұта, балықтаған бұрабылы ұта, ғана редакцияда қы ұта. Сүрбе ұлттан, үйбе біріктен ғана бұрабылы ұтан болар. Онында сүйіс әттің әтті өріс ұча астығар елімі үйтер көңгілден біте. Әрді үйбе ғас әді болды әді. Білген бұла сүйіс әттің әтті өнік өпірілігінде Барта бар, ол ата правилы рыболовства для любительского рыболовства. Он на приложении 3 барта ғырулығадыр. Ол 300 әтті үріс участоктарыта тағанан 365 құтылғыстарға ғадар көйлерге мекөңілемеді элементуттар. Онна әбейтін бұл балық қапағын қатшақтырдың үлімден тұқ бұла, орудия массовый истреблениеден понятия кейсер. Ол ең бұлдағына балық қапағын қарыстырсылыптан суточны норма ден кейбеді. Кейбеді ратты деген, 16 сылыптан керен тұр. Онында районы нерауане бар, группа районовтен арағаны нормалар балдыр. Қолбыра 6 группа бар, қолбыра артическая, вилюйская,
Среднеленская, Янская, Индигирская, Колымская, Анабарская, Ленёкская, Мирнинский район и другие районы. А на тон городалар была хана сордон без штука кюнге. Коловра окунь вон без, елец сюрбе, налим без. Индия куда-нибудь. Хазбит тернарулади. Это меня Райман на. Собой 200 биан штука. 200 биан, а Раймен били тут там таймень били. Да, даже тайменьга суточная норма кемулена. Но манна была она тохтах налах балксит балктиру частогатан из суточной нормы тен эльбата харихтах. Антон именно тайменьга, тайменьга на нельмага. Биле ветер тучах полади. Ценные породы хищелдер, олин бидиреш туган это хай. Илыхунда. Трехсуточный кумулем. А со вас на балык тыкали лаг бидире тута. Кунае бидини индием булбат. Да. О бардын келин бидиреш туган тута. Бир балык сика. Кое то хапасу бирхати бол тарга лох намах наукедем. А то кандык балык хулурите катыска ли туакланди. Көңіл ұлан баран бұл тұрғылан де, бұл тұқын әп. Онында төхе қас қатыс бола әчіне? Онында қатыс особо ценны балық етіп кейсер. Международный конвенция договорға керселіп, олығын болдағана. Атақ Лена Рүске әрі күхіл кенеге келбет. Лена ғары? Лена ғары күхіл кенеге, бассейн реке Лена. Оны болдағаны қатыхы рыболовный участок тогда рыбалка на кумуляр платная путевка на пол путевка холора ФГБУ глава рыбводтен балктан любительский балктан териячева федеральное учреждение он там баранган он суткалах он балджактах билет отлаган он олар участок этиен олар участок именно определенный гарнисела участок баранган хатыгы тутар кумуляр. А так хатыс бед действительно было страбан рублохан олегин нет внимательно эти вопроска хатыс тут арбулдагана документы уверетен бартун лан балтен надо. Сабилгин биеге кылгас токтобулга барыхпут улканиттен бири витен салгыхпут санатавын бүгүн биеге бул туна балыктан тунан кепсет олоровут иккис бу халгы биеге бири вит иккис түймәгәттән сагалан әйге итилер гытын ылыкпыт 3200616 3211616 WhatsApp номеры +7 411 2320016. Тедеми чагагар эрхун түхмәк үлетен салгыр бүгүн мусус торонаксыз күне бенеденник бүгүн биге болт уанна балыктан туунан кепсетебит студияга Сагыр Республикатын экологияга министерствитен бул кагайсты туунуна урата Кыргызстанна сиздерге департаменттин салаячы Жулустан Михайлович Дьяконов уанна балыктаганы терьер сүрүнүр отдел салаячы Прокопий Афанасьевич Кириллин келен ыжытыылар оллор ага сепит түлпөндөрү 3200616 3211616 WhatsApp номери +7 211 2320016 биэха истечи ветерьер. Алло, здорово. Валерий Иванович, здорово. Мен как раз по 16-дагы би Государственная дума отрожа Белпочку, Николая, кстати, профильного комитета кадетства, он на секретарь общественной палаты сочёных. Улаханник бо балыкка, улаханник би отрожа вычёнер барбы, тени тарихны. Он на то вопросом манник, Прокофий Афанасьевич. Урут барыта, чувеситтер барыта, рюбот кенете, ведомственный день, я не билеган. Общедоступный ситтер аяхатлер, чувеситтер общедоступный. Белин тиен эттинди, 317 дейтин духасты. Сынан баран тиен чучуэй шиттер болбатақтар бұрыла. Оны кыраты күші білген уточнигінен бердөккіне. Бейтсен дейінна ханны барып берді. Оны рюб бот сере білген әттәті да боқты дейін. Ведем сүйінне сер. Оны бұ ханан суғыға то биеха оны шиттер соқтыры дейін. Итарыгына. Биеха білген дейін. Допустим, лицензиянан барып дейін хатыйғы бар, тутчағы бар сейін. Бұл үрінәтті бар олық аяқ болық тақтиғаны көлмені. Яғни мақтап.
Валерий Иванович, вопрос не махтал. Эти участки, хазбиди улусай, он галутера общедоступный или минем балтир, но ултаханам была она, эпитем курдук любительский участок, балтахан участок именно. Основной блин триячи главрувод федеральное учреждение, кине ханалас улугар сыспапулах пына үс участоктах сыгырбыт, бире буллагана Покровскен, именно Покровска атынан гытар, дальше вехе Тойонары ден, Тойонары барта кирер, уңа берега Тойонары дыттан. Инне тахамы это хатиста хеддер баллар, олхин инне апрельдан границатын рухиддан формируйдан пытыты участоктары. Путевканы тар булаха, путевканы Покровская администрация тегер баран бельсияқын сөп, онна распространителдар ден баллар. Онна тан учреждение телефоны тар булахана главры ввод телефон номера, отуды икки нол хэтте, отуд тоус. Вот это. Беги локальные акпытны бавар кыхпысух, министерство холобра, барта бурабула келер. Бавулу моментнара, хачықтағы моментнара бу барта федеральная переказки керектек. Онда келді тағаны тәгілі уже постоянно балтамап болар. Но ол, оны беге көрді, хатағы бұл, дейді вопросқа қайда таққабы дейден, оны манна ырыба хозяйсіне совет бар, бұрабылыстығы хинан, ол рекомендациятынан келдері хаден пока бұрабылық біт. Холобра әдденлей, көлдер балар, конечно, эти усай. Бу нахабалыктан на запахам эттөөтө ден. Аны примерно 1-2 жылларга мораторий күрдү турган гана бухары рекомендация кылар эти совет. Тоору тонда бу улуктактар бейлери көрүндөр кыйретлер булбатты мен. Бу көл бүтүн ахыры ахатар көл бүтүн балыгын бартын баанып бакка кыртыгынды кайгын деген болур. Уру тонну кете, билгин булатын. Балтахнет коммерческий коммерческий тербех, ульхим была она эльба заявитель келер, это гедлы коротанда келенер хурьяна заявление разрешения на барам балтых тенсе. Он это берет айти хилтенен ник вилле барар. А то нити катыс катыхы касар катыхы тутам баран он билюн тут. Катыс эти конечно мин хепсе хевин. Нахалухан сумма, сюжалтуан бестенче почти сюжалтуан бестенче. Бирку трубка размеры там тут луга хох ущерба не таксы ущерба эти ущерб была она федеральная правительство она берет ли это
федеральным правительством. Оно было на бегетон инициативом рахдюпет былрин федеральное правительство бу ущерба на кичаты хайнде. Урут пулагана агасан артын чата буллади бир кутрукка. Оно кичаты хайнде итадюпет, но к сожалению это положительный эпит ох. Бинахадлы. Ты тебе прогомет, если кто-то говорит было. Хыл-хыл было, было кто-то говорит. Ущербаны кичаты хайнде. Ну, конечно, бравлны тут ухар обязательно был, ади, был так бравлны. Бравлны бы хитна путевка на нервал, ты кому лене. Ну, эльбах тебе не тут. Но, тем не менее, бу тебе хачи, жаннор химбир бар болдар хылтан. Сәбігі ағасы пергілілі телефоннер бет 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp-ын немері плюс сәтті, 211-232-00-616. Білген бұл туғына кәсеті Жұлыстан Михайлович, бұйыл туяқта ақыңын түгі куата күрілі құдды ғой. Атын іті хылай бігі іті 90-ю іттін сағаламыд, земний маршрутны учет, күгінгі маршрутны учет тені орауд. Оның бұла білі қас күл ақстанын ағын тахар абыд. Білін ол абырабоқаты ханға бітірінер абыд. Ол абырабоққалан бұран қас іті қағайсты балар бұран оралдыр. Оны тағынан ұрата қарыстан аршыддыр, оны іті опсай өгудиялар общедоступныйдыр. Общедоступныйға оны іті ұрата қарыстан аршыдге бізі инспектордыр бұдан оралдыр. Оны тәнті закруплённый қағайсты балар, сығырылдығы қағайсты баларға бәдерін оралдыр. Оны түдірін бартын бейхай берелдер. Оның бұла бейі бартын әйті үшет үлетін бүтірен бұрамыд, бартын программа келдер еқті ақпет, оның бұла лимиті икуоты оңыра құнча өт білеген. Оның бұла ғана әйті ақсаныттан, методиканнан қас күл бұлтанын сөбін тағар абыд. Оның ол бұл қас қағайстыва барты заявқатын келдерен мед, 337 қағайстыва бар білеген. Ол оның қаз бидді қағайстығынан, қаз бидді общедоступны көденден бартын тағардақ бұтына бітті білдер. Онтығы бұл май ерділі, ғым ерділі тағарғақ тағып бұт. Онтығы мен анауынан бұлырынғаттан ұлған көтші қоқтақ. Бейі өтігі кәнеке үш сылғы ұлаты тұр бұта. Ол күрдік бейі тояқтаққа, таяққа құлығыр тұғыншаннан күрдік әлбәбеті. Тұртасқа мен тұғынша күрдігінен әлбәбеті төйіс сылығы егер. Оның да атын көрінерге бартығыр ұлаты тұр бұта. Онтығы әте тоқпут кейспет балығына 6-10 тақса тұғынша та, онтығы үш сылығы егер 10-10 тақса тұғынша болды. Емейін лап әлбәті, олен бұлда әте ұрытнар тұрсалылар әте, бұл қуаты қыры болан, лимит қыры болан, бұл жұттарға тек себәтті. Оның бұл әте білі 11 статья бұтынан, 11 статья келдір бөппет, бұл сақуын бар, олар ей, олында бұл да білі 35 бірігіні өпші республиканский жүрі өпқа ғыта бұд, 35 бірігінің бұлдағына орайон түбі комиссия түбі қарар, бәлірі жүрі өпқа ғылдың бұқайдақ мерелінер дүйден, олында бұл да 31 бірігінің бұлдағына тет оққа. Именно были только катывчаны. Биотехнияға, бірігіттер бітері, әйені бұлттағыр, жандарға льготный порядок без очереди дейін. Ол оны заявканы бартын білген муниципальный районнар хомиялдар. Ол оны хомиян барандар, кеннер комиссиялары бағарар болды. Білен оны оларды келдер дейді, аны Эздархан білі. Тугынан поручениятынан беге туға қошы. Оны бейтін бұлырын бағарға катывчаныру, мен келдер дейді. Огурдук былырын баһарга кыттыбыт доброволистер быйылгы квотага уже заявка бирехтерин сөп вне очередной тик туяктак кылып кеген тим ул энти баһар баһарга умулдар сыбыт жанырга тик ухан тух болор болду ири бәйлери турур сыбыт тир тир район ай горнендер турур сыбыт тир нәлбах баһар бу бут элбах баки тахсын лөлә бит тир ул хим булганын тин видео көп булды әби хистәч үтер ер алло алло Алло, Стивит. Алло. Здорово. Здорово. Вопрос я рядом. Ага. Стивит. Алло. Стивит. Так, бир подсадной нам касбулчу туганарый. Это вас такой вопрос. Алло. А это тухл радиан кчатти. Это телевизор, олихин мэйдиркин. Ага. Икис вопрогом. Биотехнияның директорнар төгі сұруғынан берділер. Аны үйіс вопрогом. Бағарғы күттілік пүн тоғылыр, тоғы документа болуқ тақпының.
Хеп, мақтанауд. Хеп, оттан бұл подсадной марайна петінде қас. Бұйылғы күскі подсаднойға қайчықтағын хоқ. Ол ата оллағына білірін үш кейден, үштен әлбә хоқ кей болықтақтен барыта. Ол ұнтубы бұйыл бұлла хоқ болла. Олен бұлла бұйыл ұнтын біргәді әті бір подсаднойда бұлғын күс тоқтырын хөптен. Дугдаттан чугас им было хуннада, было ханнара гарати курду. Хороктора. Баран калба флат, им дугдаттан. Кюлюм оргуттан ол пасад, ну бут ол уста хаджар дедагана, ну иди был гана, ты инспектор бета кури был гай, дигина, ну тан компаниян там бир бар была нормальна был гарден. Хэм білген беге кылгас тоқты олгы бар гэхпыт, ол кандиттен кэфсет юйтен салгы гэхпыт, бегендин бирге болым. Тетим чаға өлетен салғыр, бүгін бұл тонна балықтан тонан кепсет олар ұд бейіғе стәтчу күттігір. Алло. А, бұл тонна балықтан тонан бұтта. Ага. Алло, бұл намыттан. Мен түгі бұл намыңа хамай білібі тұлыған әбәбіп барды, үрін көрген. Ол, ол тонан пенітекпін барамын. Білеген, оны сырда текітті. Онна тох тох тохна итарына. Онтон тене яннене инсилен тохту хилбита. Тохтан олор. Ол ди ол тохна не туга меседда тяхтта. Мхм, хеп, үйденер. Осе бир жити кирер. Алло. У, дарова дрын. Дарова. А буграс кечей малыш кребин. Отоже хоконнар бит. Аврот Браконьерді жекі иығынды тұралылары бітті. Қолғыр мен браконьер болдағын атасы бір күтті әміт, он бол әміт, бір пасадной олан баран, бір үй бұл түгін әйті әкпіді дұраттан. Қону тұтыр байын баран мұт, кәдбік көп артын көйет олар өкіп олла. Оны қамттан же әйбілі әті. Аны сөйлі пөйропон жем бар. Пөйропон боланы мен бұғылығы да атақтай, бір кей барды пөйропонна. Я ну когда бля бабсоты. Хэп. Дербастан бу буни на кирбиты и тиларга хори докан биатих ния нан жертамут ки кахан од жертамутан урога кайда. Вот эти на порядок пар специальный приказ мин природ мин экология приказ нан бигергетили бите волон на порядок варта вар дигнан была на бу ахсангинтан халан хоми бупут. Оны ол бұлығына тіпілі кормушқан орауғынға, оны зуму бәрәдегер. Атақ бір өттірге, еті тұқтыр, құлығыр өте бағарға күттіп жаттыр қойту деп еректір сөп, сайыңызды бейі қомиын. Ол кәнтін ұлыс инспекцияды, ұлыс орион комиссияты бағарын ехеқа кем күттіп жынырға барылығыр, ол қуаты хенен берер. Бағарға жүйт жынырға бұлығы Гау Сентралес, он это бахарка кытты ученар бары билялдар, он спеха кейм барта бар болда. Ол антон справкал олар, он договор дыраналық тақтыр. Ол он күнінен бал тұрурулар, қаскин кытты кейі, кем әлбәк балдар. Ол бидді баран келдінден оны қаяфылдан, де? Амай әлбәкті хайды ученар қақай. Онда мен әбілі комиссия бахарар, кем әлбәк балдар, ол кейі басты калар, антон қалбытын кытчан істен ая қолыбыр тұх таяқ кені ағаяқ болады сенседі разрешение та кувата та. Олен бұлағына басты кілер ол таяқ қатып аяқтырын хөй бантам потихонешку бұл кытчан тұх тұрттас ендей күлді бұраны әр болды бірәдәкті. Нам үрін көлін тұғынаны етер бұл намыттан? Үрін көлге түбе нәлігер бар көлі етер баға. Анытан туға запаға мәттен тұрар. Балықпыт Сабо мельтан турор, но то бир пользователь ке лаче с ХПК тюбеден тох разрешение. Оно то пока балты гдер, оно то нехлек рах тар то бухит нан нехлек бият сюбелехенит, но сюбелехен муньяхтан бихека хуруги дихнешеп, халвара букюльге бихе хиньятан хутун багарабит, но манн договор дарить уже сменить.
Чоны бихи соответственно эти педим гудук рыбохозяйственные советы через ахрдам мы там это мораторий трудов под ну болжака бирки угодье. Тебя надо было подсоднуть кустуна. И ермалай спирки скрявен это дел. А то эти был чуттар злоупотребление им было, вот так правом. Я уверен, тем не все мои говорят, на тон бир компания, бир кус была нормально, было он был рабы лахта, но уже вопрос пар было, а так би инспектор дарбы хасрою на ябалар, он блин уже приказ тогда усиленные рейдовые мероприятия ден, у лата джандар бы бары блин тон рейдовые баралдар, он именно о ким посадное бар духов ту ден блин бреке барар был дай. Он тон эти полирофон тут та она имеком улеммет. Оно там бары инспектор дар белелер, он тон на местах влю лехтахтер, кинер, он тут ухтахтер был дай. Он нам тон эти бирет, яхм бара посудную куска, холвур, хорох чонно раделлер, дизи, нага хун срокта, куэ эхеллер ден. Он тон был, джигнен эдян кар дохуна хаха хэргер оччуль бах булчуд сух, оно үксё гэты курат тахгар, оно ороган кинерин тастырэ баалла, гра гора тухтар галох тахджи бапалахт. Джигнен хахарин квадратын бүтүн бир булчук түнөттөн анда хасрат энеке кете онча квадратный километрге бир эле булчук бар болгон деп болот. Ныргел баксаар болду. Анын кораттагыр, конечно, кусок болу. А так атын кенден кус бар, анын эмне куху эрден ох, даже кийти кудумун деп. Ага. Абасы статьютер ер. Алло. Алло, здорово, ларам. Здорово. А, браканын дикта. Йо мандыгы ити лакмын, дийете. Jadi tiga nak hujan itu macet tanah jadi beling pasti kerja berkuasa log imri ehel daranan jadi kadaran yang hukum tak kewujudan jadi lakukan aje jadi nan waktu rukun jinna macet itu bulir gede rihina dah nama asli macet itu hein kustur bulal lah itu tapi dia tiga nak mah kuhu hangat dolaran nolah jadi pasti kerja kekotor mengnasa kustur mengnasa iblis dah lah tu lah jadi nak kadar waktu ni seperti apa? Ikis sweetin laut. Эп, эдинер. Это бастыга итига, это подсадной кустуна. Это федеральный закон? А, федеральный закон. Бұл бұрабылы тер кейтбейте, онтан бейі бұлырын қатшықта апы, бәбіт илдархан ұқағына, онты бұл бұл әбілемін федералылар бұлығына көтеттірділер, дөйттер әдер жоғарты федеральныйнан бұрады. И бұрабылы соқтын. Апанын күйел туынан бұл. Бәм ала аспар күйеліңдер дейір, онынан балық еттім, онынан үйті күйеліңдер, олар балық тіргенген. Любидеске балықтағынға именно бұл күйелі бәйі сығырыген, бәйі сүйірге балықтығы, бәйі сығырыген соқ, онын тұн балығы тұйталары үші бәй болады. Ұрыдыр ұқыттан бәйі әйелер біт, ұйтағандар біле сапа бәйтін үйескен тұқыр балық бәйді. Именно промышленный балықтағын болдағына, ол атын балықтан баран, балығын атылыр, сылтан балықтан болдағына сығырын сөп. Өчен кенері балықтыр көлі болды? Өткені сейдегер балықтыр бағалақ, білей, оттүр үйрегер. Оны бәйе сығырыр, сығырыр ден оқ. Қадақтығынан бәйе, мен әрі балықтықта көлім ден ғылар қығалық? Да, водойым общего пользования ден болар, статын. Батайындык көлдері ұлалар болып атты, қадары біле... Промышленный балықта аңылалар. Он нұқ қарылалар де. Олата ол хилдерігер бұлдағана баран балықтығылар, онына ол балықтарын атылықта ақтыр. Ачауына кеннер сығырылы өткөлілер олар? Сығырылы өткөлі. Хүрбе хүлгі бұл жоқ қарында берілдер. Онына именно іте сығыр бұдарге балықтыр. Мұны ватсабынан іте келбет, мирней ұрыйынығыр мен күсқа көңіл атылығар бұлақ десеніз атылығалар де күсқа. Құлыра бүйдіге баран, әветір қандар баран, ол топының, бұл топының әпті өйден, күс топының әпті өйден.
Антон қандығы ройыңы ғылар кеттен мұла құлыр, мұны қоракқа бары ройыңы бар деп берелер өпті. Атында ройыңдар, атын ройыңы бере әктірің өптен. Дөш, менеге алан баран, мене әрер бұл тоқтақын денсе. Бұл ән, баяты бүлі ройыңыр ұлабын дер бұл ағынуға мелар бұл. Мернетге оларан бүлігі бұл тұр бар. Отон разрешенетер келеттер дағына барар бұл. Дороллорун биһи биотехникиянан жарктан арыгына бут Худулгинге федеральный университет булчуттарынын балсыттарын клубуга биһинтан такса киһи бар. Кураттын агы охот угудияларга биотехния өттүнөн көмөлү жок бүтүн сөп, эбия халыктагын биле туз учуттан онтон да атын. Итине мин экологиянын үлөнө сагаларыгына бут. Кенники отут бырыган квотатыгар кыттарга үлелери кайда кеме кытта бу өр кемге договор курдугунстукка хөбүйдет. Аттан договор деген жок. Атак булгантын эпидем курдук чугас кураттагыр общедоступный угодие бут оптурлар калбыт. Далина хергер. Оно улин квота бут общедоступныйга почти жок. Онтон учугас итит доктор бул кайстывалар баалар, элер бадарын хендер бадар биле хайылдар. Быхараллар, онтон горнайга бар, каңаласка кыттыктырын хөп чугасты намга. Олонно барар баласына биле эпидем курдук 90-ныйга заявка берехтедилер. Атехилде берехтер. Эти чугас районунга бадар барандар инспекция айып берилдер. Ondan задание алдылар, акыңырлар, онтон отчеттулар, онтон мандык умадды үтти. Ага, ол районга кытты бут райондарга ылдыктырып. Сеп бийге телефондор кирелектер 32 00 16 32 11 16 бийге ага сепил бит телефондор WhatsApp +7 11 232 00 16 00 16. Быйыл бұл туаққа, отын еті бұл селдергерін күрутымек көр тақсаатшы дейді туына бейға дәдің алып суының туына? Отын бейі ғонсыллақтан сағаламыд схема размещения, использования и охраны охотничьих угодий ден лоған документ ордуды. Еті ғонекен ғылақтан әбіт. Етіне ғонғылы бұған ғолдудына, отын бұлырын бітер біппет. Итини бегерге тахпитне буллагана би уже бли ити кандык хиддер оксунга таксыкта актыра ити документтан барды баарлыкта атеп. Аны булай индаркан бегерге тахта аты. Аны билим буллагана ити вопрос олоксы тытып турары неген би ити ил түмөн депутаттарын кытты круглый столун болбут. Олонно чөдүк баарсан барамыт ыксабаккары кас орайондор этилерин истемит. Федеральный тугуна законнан не менее 20% ден. Общедоступны годе халықтақты, чүйбе бірген тан қарабалықтақты. Онтон... Бігедерік реклама өкілі. Реклама кәндеттен беге көпсе дептен салғақ бұд, бегенден берге олым. Тәдім шағығар, бұл тұғына балықтаған тұғынаны кепсеті олар ұбыт аға сәпей төліпенлері 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp нөмірі +7, 211-232-00-616. Жылыстан Михайлович, бұл сирин тұғынан мөккердер, үлі бағыты бара тұрар, маңыз бейгі істәшілі бітер көрәшілер бұғарам беріңді білін. Қандай дейді? Кепсен іш бітім. Үлікті мен депутаттырын кітті күргілі столың орбып бұд, ол онны әті бағыты келбіті. Оны үксе болылаған әті өпші доступны өгөдені, өпсі бұлтанар сері қалары қан ады ден. Олен болылаған Россия түгір сақоны бар не менее 20 болылаған, бейі бәбет республиканскі сақоны бұтыр не менее 30% халықтақтен тұр оңырған жауыд, законопроект ұжы бар. Онына болылаға қас район айы әме, район ихінен 31-ын өпші доступны бар болықтақтен болыла. Ану тағанын әте совет депутатов район советін кені кендер бәлерін әтейлерінен бігеті схема бұтығыр. Олатын нырық бұтын хөп. Олат отут бұрығынтан өші үйе төгі бар олатын нырық хөп. Олен бұл әте закон білген әте үкіш тенеден ағықта бұ мұсыстар шүй бағыс көнігір. Ол закон кейддіғаны бігі схема бұтығыр әте именно доқтар совет депутатов предложениеларын кендер бұлығаны район советін бұл чүттарын советін
Докторын истембраны предложениелерин истембанына келдерилер. Отчоны бехонду рекомендация урду беддахтын тиби схема бутер бардыр онун оробут. Кулгур кас районы абачча-бачча бирген булактахтын. Ол кенттен общественное обсуждение орон баран битте. Этини илдархамытыр бигиргетерге келдер якпит. Олинине ыксава кырычу дүглөлү ханада. Доктор, жакай тух вопрос болду. Тын вопрос булчуттар генер. Олин бары этилерин истем баран ыксава кытыр. Бу Кыгынганылды бидирерин ийиттен мартын публичный обсуждение орон Москва тиенаны бирге. Антан Москвага тиеми согласованийлык тапты. Олар кылбыра утарыктыр эми. Антан утар баттыр не дегенен антан. Антан. Сүйдү баара бидде кай. Бие билин эти законопроект бут прокуратурага им бартыгар тух бара турур. Правовой экспертизадан бара турур. Ага. Эм бие кыстачылы бидер элдер. Алло. Алло, итегүнне. Итегүнне. Эпири итаче Эдуард. Онда вот этим чагыр. Такы вот. Жондар. Усалдардан сандаман жакынат. Саналар бүнө кимире. Бийги сагалар аякка жонабыт. Онда климат бүчүдө. Усту. Же бу үс конугунан басатын ойук кажаты. Бу тылга карт турдагына камны уга ол пашын ойдонан кустоктор этишеп кетерлер баркон юрстуган оңордуп үчү аты ноор чүйрөр туякта автарсын экерек яктыр эки бире ичкее боллагына жакканганы ба бейбулу салдандан намнары кетер оборобот тогоре атын жандары бию бу жере битер ите катты бутугар эле эмметер балык тыллар коңгондап бите Огынан баран болугар оморор чихи биэсти агышты илини барак бу жондору көрөм мен тахар кыйбыта. Ике омок сүйхэ иннике контролу кайта зыртагыт. Эбетер бу омокта администрация еги берина контролу. Аны бу илин жетигетче. Илинге 200 биэм балык кетинге. Ике күнне агын норманду эбетер не делать агенту. И не хищник бы харам берет где-то вам. А мы тем арен штраф согнан и потера. Он это тебя как облагает. И тем не менее штрафы контакты харам он отдулар махтал. Если бери стачи на глупают. Ага. Истевит? Ага. Алло. Ага. Алло, истевит. Алло, здорово, Лара. Здорово. Азыр алар мен бу просат дакын Маматтан жөгөрдү. Истебит. Бастыгы бапуруган болгона күрүчөктөн балыктарга качактар баалдар деп азлыйотнай онда хаянга билесана. Кийинен болгона бу сайын ток мен көлбөт балыгып бүтүм алар. Оно биестил болгон баларнын рыктык үйөскөн баралар былырын өлөн калдылар баа ортоктон болгон чеби эп дере бастыгы итиге хантаман диагнап ата подсадной тети каятыбыт федеральный окон одна тохтем булдай не менее 30 дней ден вот уткунуптан каратовок булакташтын бетине эрде көңүлөп биттен срок основной срок бетерер бетерен кевергене вот он биттен бега судьба алды биле основной срок те он была ровно те судьба битте гана да ровно те судьба бите алар онтон тахнан бар баккына а так була блинерде ол кус сок болон он ту бул токтор иди курдук те че балык бу прогорти усалданарга да намнарга та сезитте талдар те алдан рүскө именно алдан рүстү бер сергер лена рүспүкер инде би Хасылай, браконьерство не хатыска, особенно хайыр ареалар. Контролу именно Росрыболовстодин федеральный территориальное управление бар, манна. Кенлер инспекторлар оралар, рыбоохрана да. Онна совместно бегем это министерство инспекторлар гытта. Рейді бүгігар оңаралар. Ну, ол тағыны издеялы министерство та әме Тохтар барабылык эйтин хасыла эми фиксируудан тутар. Но
осетровой участок оңордубут алдын рүскө именно эти нелеңелер пундар танчугас бу нелеңне улухан штраф түбе хита гаятын демит эмне участоктор оңорубут хатыз бар хеленде маны көрөмүт бу лицензия атлахан баран путёпканан именно хатыска болтыр условия интерье болуп кетти аны билген конкурс бу эге билдирилектер алти алдын рүскеме алдан амма Лена Рүске намылуугар анын инни кысылай мен албетте турабыт инни хатыс докторун участоктарын маган эптим эти бир итачи итте ущерба таксата федеральный правительствонун бир кетилди бите Олина Харулухан биянытын төрсө хатабыт но акас келбите ущербанын кичатын демит улухан эбеттен аны дальше идти тюремитура лехбит. Тен илимге тух тек эльбах балкундинди. 200 бион штука идти собага. Күндәге бир кеха күндәге суташны норма. Ол ти бир күнге бир кеха күнгүлөнөр норма 200 бион штука хабага. Тен аан күндө көрүпбит беби сота почти ограничение того. Монха холобор нергел бахи келерди. Эне хелене барды. Анын барларын суудуштун нормаларын түгүлдү. Кана отчо балыгы болуп табатын дагы бир чийиш. Отчо тийбет. Ата күрүшөгүнөн. Күрүшөгүнөн бул гана качак суук тугар бу суроогар. Но бир балыксыт одновременно 10 күрүшөгүнөн 10 күрүшөктөн эл бага хок туттуктан. Ага, штуган туттуктан. Хэп, оттон бу күлбер балык путум элен калбыттин. Этине. Тинде рас бир сине бар бул. И конкретно месетине көрүп кайып, момулуга. Аны то основной тух бүтен балык өлөрөдөн кормовой базда. Ховро көлгө кирен баран төрөн ухон бастыкы жылга беренсип, вегетационный периодко бастыкы жылга. Антон дальнейшем улатыргар бу кормовой базда бүтен калар. Бастан онны бар, біле, мұнды бұтын, хоба бұтын сен ол алығардар бұтыл аталылар. Ол көнеттен бидан қалар бұл, хоба мұнды бұт. Саты өсіне кормовой базыда хоқ, ачықтан керен барыр, мұнына кәқтан керен барыр. Көлі сығыры туынан сөйлі? Мағын әте бір иті ачы әппіте көлі сығыры қайып тұйден. Енді үкі маменна қайып, қолыбыра орықтыр бәдірі бұлтур хиддерін сығыры атылдыр. Этелдер агасты. Мен манда жөнөкөлөр эхме арбаппын, кустубун, андылыбын бултубун ден. Инне улугана сыйлы улугатын булар. Холбора балыктагын ден улатан сыхырны ман балыктык такын. Бир договор түшсөн баран 2 жыл подряд балык табатак, отчёт табатак булакына ул договорун көтөрөбүт. Сразу. Ну и иккенин булугана балыктары сыхыр бит көлгер бултук келбит жөнү бабар барабын сок. Тойда хикенлер балыктык келбедак булактар. Бултук келелдер. Статуга булгана тохтен. Угодие общего пользования деген кисер. Аны эмне өйдөктөрүн аты көрөчүлөр. Бул тур сылтан эн балтагын көлүн бул сыйрабын кими дегендер бепин деген понятие жок. Анар отуңтурын килдер мәргенер түгендер бар булачылы диллет. Мен херим отун наман мен бул тур херим деп. Аны көңүлленме та. Аны булок тахлы. Бехиста чүтер яр. Алло. Алло. Алло, истебит? Алло. Алло, истату. А, истебит? А, мен ите мамтан эриябин, ошуап емен. Эту бола туга етару. Маскотерин көңілденер батты. Онна саску бұлқа болдағына керия хаджан бұлтуында. Маскотерин. Маскотерер с подхода ден керия хаджан бұлтур көңілденер. Именно маскотерер көңілденер. Эпитим күрді туқы, уларға онна күрді яққы. На току. Сеп, эсе ити гохта. Бу итүгүнө мен мен курат кыдытыгары 200 метрден тейчи кус маны таксар бар тух наданы пропискенин подсудную кускаванна. Де. Тена федеральный хукундан кача хукул батен. Охот билеттах булактахын. Он общедоступный угодья разрешение, лицензия ден простое. Куска. Куска, он на 2-3 метра ден, если не корюха надо. Черта поселка ден имея вармы, лади.
эти были ежевые сире инден. Олим была эти не крюллер, а так была обсы бравланна была джеттен. И 200 метров тен чуга охла. Хлор эти птица фабрика тер был тулдар. Он эти милиционер, бе инспектор дебит ми дельби. Тох па кирер, жалоба ва кирер дебит. Дону хвилявет рулет. Делерен отлет. Эти как мулемет, эти черта поселка уже хулиганство дем было было. Стрельба в черте населенного пункта, где нулем была, она не микроха надо. Обязательно кишеч метр дим был батах был. Та беге берет тюмик тенрет янкелла, и стачилдера то бахана атан эти кэтэ тай бин минута. Вот это бучуттырган тон бүкелен бүткөмүлен үшөтүк баттын ага бул бултуйдук бултуюн оны сери тон туханан бултан ден. То балык чагыр булганы та эме хайынгы путина бут чугаха да. Онтан бары айылхан таптачыларга балыктыр балыктыр хөбүлүп жаңга шөйдү балыктан бултуюн көр балык көрөтүн берсе. Сәбігі берейді манан түміктенір. Студияға режиссердер Николай Слепцов, Михаил Эверстав, микрофонға редактор Эдуард Рудых үлілі әтевет. Әтәңгі болуң, эфирге көсі қадерем.